Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31. A thulu: Zi hoih pahtawina. A neu 10. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A neu 11. A pasal in muang mahmah a, a innsung uh ah an nek kitasam ngei lo uh hi. A neu 12. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. A neu 13. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. A neu 14. Amah in sumbukte van pua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. A neu 15. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. A neu 16. Amah in leitang hoih penpen zong a, a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding a lei hi. A neu 17. A nik singtenin a puanban zial a, thalawp takin na sem hi. A neu 18. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin na sem hi. A neu 19. Amah in khau khekin a puan ding gantawm hi. A neu 20. A zawng mite tungah amah cing a, a cimawh mite tungah huhna pia hi. A neu 21. A innkuan bukpi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding a lunghimawh lo hi. A neu 22. Amah in a puan ding khuitawm a, saihadial puansan vive a silh zo hi. A neu 23. A pasal thukhen upate lakah a tut ciangin mite lakah kizahtak hi. A neu 24. Amah in puan khui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate zuak hi. A neu 25. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun ading a lung patau lo hi. A neu 26. Amah in a pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. A neu 27. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin man lah den hi. A neu 28. A tate in it bawl uh a, a pasal in zong pakta mahmah a. A neu 29. Zi hoih tampi a omte hangin nang kana a hoih kuamah om kei, ci-in a phat hi. A neu 30. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak khat ahi hi. A neu 31. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi.